Moja je ovo kuća. Moji su ovo dvori. Tu sam gospodar ja. Evo me, kneže, pri tobom i ljubim ti plašt kako sam ljubio mrtvu majku i kažem, ne daj kneže grada, ne daj države, kneže, jer još smo vlast. Ja, ti, mi kraljevi, gospodari, gdje se prikažemo, tu su i carevi za nama. I naše more, i crkve, i tvrđe, i dvor, sve je još tu, sve je još živo. A da sve to propane, da nam djeca zaborave ime i da po svijetu pođu tražiti prava, a ne znadu da je ovo država. Država, ljudi, a sve okolo raja, pusta raja. Pa ako ova 1000-godišnja tvrđava slobode ima da propane, a mi, braćo, homo, eno nam mlađa naših u portu, uzmimo barjak iz Svetoga Vlaha, pa kako naši stari odjedrimo. Galebi i oblaci će nas pitat, tko ste? Koga ištete? A jedra će sama odgovorit, Dubrovnik plovi, Dubrovnik opet ište pustu hrid da skrije slobodu. U ime Otca i Sina i Svetago Duha, az opat držiha pisah se o ledine i uže da zvani mir kralj hrvatski dni svoje na Svetuju Luciju. Mi, župan de Simre Krbave Mratinac lice pribineža sa posal vinodole Jakov i Otoce. Da iže to poreče klni Bog i 12 apostola i 4 evanjelisti i Svetaja Lucija. Amen. Da iže zde živet molizanje Boga. Az opat dobrovit zidah cerkav siju i svojeju bratju z devetiju v dni kneza Kosmata obladajućega v Sukrajini. I beše v ti dni Mikula v Otočci sa Svetuju Luciju jedinu. Čiril Metod i Baščanska Zlatna, Grgurninski, popi, glagoljaši, vinodolski, poljički statuti i svi drugi, a toliko naši. Krsna voda iz bistroga Jadra pokraj drevnog Solina od zlata bješe voda spomen krštenca katoličkog naroda Hrvata. Za krst časni i slobodu zlatnu mi čuva smo europska prostranstva po krvavim našim krbavama. Mi, Hrvati, predziđe kršćanstva. Na Petrovu krca smo lađu, sudbu svoju vezanu uz Krista. Kroz oluje sačuva smo svoje duše čiste i obraz što blista. Svemogi Bože moj, kim svaka postaju, odvrati jurgnjev tvoj, ter pomiluj naju. Ostavi zlu volju, pozri na virni puk, gdje tarpine volju svak čas od turskih ruk. Luge, sela, grade, po plini vzžegoše, muže, žene mlade svezav povedoše. Ubiše junake koji servihu, a ine nejake u sinžir vedihu. Sinke porubiše od krila materam i oščečiniše njih vaščinekčeram. Daleć rastavljaju od draga miloga, ti ih tamo prodaju, a simo inoga. Oni nas tiraju, vežu, biju, deru, zate se nehaju. Ni za tvoju vjeru složiti pod noge kusu odlučili. Moću sile svih su jur sključili. Nikako no plami, kad pada u gori, ostane crn kami i brez listja bori. Inakot ne ostaju gradi teremista, kano opušćuju, plinujuć sva lita. Boj su bili s njimi Bošnjaci, Hrvati, Garci ter Latini. Bože,
Bože, lahko sve njih sile ti moreš ustavit, ke su odlučile s tobom nas rastavit. Ako s nami stati budeš, gospodine, hoće se odarvati narod ki sad gine, trče vas jest sminost, udrivši potirat. Ako tvoja milost bude nas potpirat. Jurdo volje budi jurdo volje, slobodi tve ljude od tokene volje. Pokaž, gospodine, da kako sržba tva za naše krivine nas u nevolju da. Onako smiljenjem da nas moš obranit, ter s utišenjem slobodnom povratit. Turke sve podvratit, za blud njih ne vere, njih silu pokratit, ka nas koljuč dere. Evo, plačne k tebi majke tužne hode, da ne plode sebi jer njih plod odvode. Niki su prognani iz baščine svoje, a niki prognani u sužanstvo stoje. Taj plaće dičicu, taj muža, taj žene, plaće brat sestricu, a sestra braca nje. Jur dopre, do tebe vapa i suze njih, ne daj da povede neviran turak svih. Ovdje, usred luke, naša mlada plavca uzdvigla je jidra voljna, smina i nova. I hoteća pojti putom svoje plova, gre breskog vojvode, ali zakonodavca. Budi da smo virni, krivovirna pravca, ništar manje štimo, kako i zemlja ova, ki va versi hlibar množ hrvatski skova, Marulića Marka splitskog začinjavca. U lipom jaziku gdje ča slaje zvoni, mi dobročasimo garb slovuće greba i tokoj ti natpis dijački i stari. Zbogom, o Marule, pojti ćemo poni, žaju i mimo velu sunčanega neba, ko rugva nam čuhta, gremo mi puntari. Kad smo stigli Sarjenu,
Moje drago sete, nemoj se žalostiti svrhu ovoga moga pisma, niti burka. Polag Božjega dokončanja sutra v 10 ore budu mene glavu sekli i tulikajše na ukupe tvojemu bracu. Danas smo mi jedan od drugoga srčano prošćenje uzeli. Zato jemljem ja sada po ovom listu i od tebe jedan vekovečni valete, tebe proseći. Ako sam te u čem zbantuval, ali ti se u čem zameril, koje ja dobro znam, oprosti mi. Budi Bog hvaljen, ja sam k smrti pripravan, niti se plašim. Ja se ufam u Boga Vsemogućega, koji me je na ovom svetu ponizil, da se tulikajše mene hoće smiluvati. I ja ga budem prosil i molil, komu sutra dojti, ufam se, da se mi na ukupe pred njegovem svetem tronušem u dike veki večne sastanemo. Veće ništa ne znam ti pisati, ni za sina, ni za druga dokončanja našega življenja. Ja sam sve na volju Božju ostavil. Ti se ništa ne žalosti, ali je to tak moralo biti. U novem mestu, pred zadnjim dnevom mojega življenja, 29. dan aprila meseca, o 7 ore podvečer, leta 1671. Najte gospodin Bog s mojom kćerju Auroru Veroniku blagoslovi. Grof Zrini Petar. Na vješalima. Suha kao prut. Na uzničkom zidu, zidu srama, pod njome crna, zločinačka jama ubistva, mjesto tamno kao blud. Ja vidjeh negdje ladanjski taj skut, jer takvo lice ima moja mama, a slične oči neka krasna dama. Na lijepo mjesto doveo me put. Pa mjesto nje u kobnu rupu skočih i krvavim si njenim znojem smočih svoj drski obraz ko suzama. Jer Hrvatsku mi moju objesiše ko lopova, dok njeno ime briše za volju ne znam kome žbir u uzama. Da Bog da ti bila laka zemlja Hrvata, na koju si sa svojima pošao i upalio oganj da je sažeže. Gledam te mrtva na ledini podno Velebita. Glavu, noge, ruke, bradu pred kojom je jučer klečala Marija preklinjući te, krstom kojim se krstiš, slavom koju slaviš, djetetom ako ga imaš, dušom ako ju imaš, majkom koja te rodila. Da Bog da ti iz raja oprostili u koji si ih poslao. Da Bog da ne sluša od ovijeka nejaki glas koji te molio. Nemoj mamu, Čiko. Nemoj mene, Čiko. U Lici, u Rujnu, u ratu 91. u Petrinji, Dalju, Čelijama, na sajmištu u Vukovaru. Da Bog da, Čiko, u zemlji Hrvata. Da Bog da. Ispovedite se Gospodinu, jer je dobar, jer je priveliko milosrđe.
kad izgovorim tvoje ime, Hrvatska, predamnom je lice onog koji se podrijetla svoga odrekao, pa ostaje sam na putu, zatravljen pred ponorima. Ne sjeća se svojih mrtvih, onih što su sve iskusili, nevjeru i omču, kajanje i prijetnju, i slijedi slijepo sunce što se zorom diže na tvoje gluhe uvale, na tvoje prazne koljevke. Nikada u tvome tijelu nije bilo toliko metaka. Nikada u tvome srcu nije bilo toliko nesreće. Nikada u tvojim sinovima nije bilo više ljubavi za prah iz koga izniko smo i koji će nas jednom natrag pozvati. Kad izgovorim tvoje ime, Hrvatska, tu čudnu riječ što stoljećima sam je samo sricao, i pođem bosono kroz tvoje šume, hridi, šikarje, kuće bez ljudi, posjede bez gospodara, sakrivat ću se kao uhoda i mahovinu naći da me ne bi korak odao pred ošljacima koji sretni u pijanstvu ne žele ništa znati, ništa čuti, ništa vidjeti. I kada trijezni budu neće se zapitati odakle teku tvoje rijeke i u koji se ocean slijevaju. Samo još jednom javit ću se glasom i znati da je prošao moj vijek. Kad izgovorim tvoje ime, Hrvatska, grane se uznemire i smija pojavi iz mojih njedara, za ugriz pravi čas. Svi tragovi su već u prašini, a gorka kap na ovoj usni dovoljna je da me omani. Ja te prizivam i otkrivam u nedaćama koje me okružuju, pretvarajući čitav svijet u sjenu tvoga lika, sazdanog od kamena i soli. Hladnoća je već tolika da se naše ruke jedva pokreću. U očima bez sjaja jedva naziremo strane svijeta. A ja ne znam kamo da se vratim, jer što je jučer bilo, danas više nema važnosti. Na ovom otoku, gdje u nekom zaklonu nas čeka posljednji dio zakopanog blaga, sretna Hrvatska. Jer je priveliko Ima jedna mala Gospa Marija, što sve mi draža biva što je starija. Jer ona me prvog trudno rodila. Za ručicu me slabu prva vodila. Prva me na ovom svijetu volila. Prva se za mene Bogu molila. Kupala me suzom, Bog joj platio, anđeo joj suzom suzu vratio. Dojila me mlijekom svoje ljubavi, učila me ovaj jezik ubavi s kojim ću i onda slatko tepati kada ću za plotom možda krepati. Samo tebe volim, draga nacio, samo tebi služim, oj Kroacijo, što si duša, jezik, majka, a ne znamen. Za te živim, samo za te. Evo i ja, koji sam sav život zazirao od bilo kakvog nasilja, večera se istinski obradovah pred ekranom kad vidjeh kako naše junačine Šibenčani oboriše one avione. Srce mi zaigra, zapljeska, pa evo i ja sada skočih i uzviknuh. Oba su pala! Bože, nisam ni pomislio na čovjeka koji je u njima izgorio. Bože, oprosti mi, nemam sada ničeg prečeg od moje domovine.
prijatelja, odmo ti požurna. Žurna ti pristrujena, Range collegio tinturi puntari, poi dal mattino le rebatina draci, crosta benedito ciccia, sì, aiuti, dritti cacolo. Dal mattino poi su pritrujena, Indra Dubravite sinistro calino, dal mattino poi su pritrujena, rotundar schiretta nadracino, dal mattino poi su pritrujena, Pismo gladni poviš tukali, dal mattino poi su pritrujena. Crosta benedito ciccia, sì, aiuti, dritti cacolo. Al mattino poi su pritrujena. Naszek Marysia, dusza moja, naszek Marysia, serce moje. Naszek Marysia, dusza moja, kaciena serce moje. Wiszemu wajaju, dusza moja, wiszemu wajaju, serce moje. Wiszemu wajaju, dusza moja, wiszemu wajaju, serce moje. Wiszemu wajaju, dusza moja, pasuni orgasia, serce moje. Damy wam dusza moja, dusza moja, damy
moj van, pod čarcem na svoje pali voli, duša moja spali blevali, mugate moja, spale vi mugate. Srce moje. Milice od puste planine, činte me, dušite, da me tuga mine. Molite dragoga, plahoga djetića, strila mi onoga ognjena Božića koji me ustrili pogledom gorske vilke, obraz pribili, zada mi gorki cvil i nek pusti jednu stril ognjenu put prsi od ove gorske vil na mene ka mrzi, ka je me žuđenje, vaj, ka je me tuženje, ma ljubav i ma nezdrav, ali mi molite, plakira sad ljubeno, neka me upusti u grad kao god iskroveno, da mi je prid onoga Božića kleknuti, da Božo gorušti pogleda na moje tuge, jaohi, moja srčana, tužite, moji uzdasi, i moje plačne oči, kad se ćete utješit? Gleda na moje ljubene tuge, da djetete ono strilovito ustrili, užeže, jaohi, užeže, ledeno srce od vile. Pomilite, smilite se, nemojte mi nemile bit, jer bo ako si gruba, dalek pođi. Ako si lijepa, k meni dođi, jer za lijepom suzice otirem, jer za grubom ja ne umirem. Gruba od mene dalek stoji, lijepa meni srce osvoji. Ja ću lijepu sveć ljubiti, neću grubu pogledati. Sveć za lijepom uzdisati. Lijepa i po smrti lijepu ljubit i po smrti grubu mrzit. Lijepa, gruba, lijepa, ljubit, mrzit, ljubit. Lijepu hoću. Ma i grubu hoću, jer uvijek su u jednome liku, lijepa s grubom, gruba s lijepom, kako meni svi rekoše, rastaviti ih ne mogoše. Reče se, ko je namuran, nije sam. Sad ja po mom tudešku poznam nut, što je bit čovjek i imat judicio. Sjedeći za trpezom s mojijem tudeškom, pečeno bijehu donijeli, pjat u njem kapun. Gledam, ali je isprigan, ali je ispečen. Imaše neku hrustu po sebi koja mi oči začinjaše, srce mi veseljaše, apetit mi otvaraše. Oko njega dvije jarebice oblahne, a suk iz njih rosi. Pjat u reševahu se strana, peča vitelja mesa od mlijeka koja para da govoraše. Jedme. A na krajeh od plitice uokolo nakitili bijehu Kosovića. Draži je Kosovića Turdius inter avibus, koji paraš da se uokolo uhitili bijehu i da uvera spojući govorahu. Blaženi, uzmite i utjezijeh delicija sveći u kontemplacioni bijeh otišao in estas. Tako istom tudešak moj uzdahnu drugu votu, a mene dozva. Pomet,
Omet! Ja so svjesni, signor patron, comanda, pomet mi morir, antar la signora prometer ducati, mile, do mila, ubi me, kad mi to reče, ja imam, kažem, dobrovoljno činit i ono što mi je mučno činit. Napih se, otidoh iz raja zemaljskoga, diže me iz ovjezijeh delicija, gdje se ima, što se žudi. Ma se je treba s vremenom akomodavat. Treba je biti virtuoz ko hoće renjat na svijetu. Kralj je čovjek od ljudi kad se umije vladat. Maro mi prijeti, a ja mu se s baretom u ruci klanjam. Tudešak me moj idol dviže s trpeze, s delicija. Srcem mučno idem, čjerom volontjero. I tkok meni dođe, pomete, opravljam, pođ za mene, idem. Konselj mi pita, umijem mu ga dat, psuje me. Podnosim. Ruga se mnom. Za dobro uzimljem. Ovaki ljudi renjaju. Ma sam zaljezao u veliki konsideracion, a imam danas ka fačende velike činit. Fačende dostojne pometa. Imam imat Viktoriju od neprijatelja, triumfus Cezarinus. Načuo sam da je Dundo, Maro je u Rim došao. Na dvor, grintati od dinara. Dukat mi kraljevi idu. Fate largo, odmaknite se. Ramaliće moje, Ova rič je teška ko zemlja i tvarda ko slika.
Digod je vesela kod dimnjica za kojom ludi idu trojica, a digod rebumbaje ko more i ko vitar kroz utle stine. Ova rič naša, jidovita balda, motikama izdubljena, maškinima iz zemlje kargana, gorka, zamantana, suhja od soli u koritu. Ova rič raspečena ko stara ugota pod priteškim pižom. Ova rič zemunova žedna, gladna, izmučena, izbruhla iz dubine škoja. Ova rič, ova stina, ovo sunce, ova karvra sukana, usirena, osušena, grumenasta, slatkako grožje, jutako kvasina. Ova rič iz dubin, dura kroz vike, tvardija od stin. I gledam more gdje se k meni penje. I sluša more, dobro jutro veli. I ono sluša mene, ja mu šapćem, o, dobro jutro more, kažem tiho. Pa opet tiše ponovim mu pozdrav. A more sluša, sluša pa se smije, pa šuti, pa se smije, pa se penje. I gleda more zlato i gleda more gdje se k meni penje. I dobro jutro, kažem, more zlato. I dobro jutro more, more kaže. I zagrli me more oko vrata, i more i ja. I ja skupa s morem zlatom, sjedimo skupa na žalu vrh brijega i smijemo se moru. Jel se sjećaš? Prija puno proliča, u rano jutro najlipje na svijetu, vazela si biserima u travi malušni cvit modri i sa svojim smijom darovala ga meni. Ne zaboravi me. Ti cvit leži sad do mojih nogu usanut. I nikad više nisam vidija kako bili oblacic kao noga jutra prolazi nebon modrin tvojih ociju.
Moj se did sa zvizdan družija, sa suncem i sa misecom. Moj se did družija s tovarom i sa zmijon i s kozon se družija. Moj se did s kišom družija, sa svakim vitrom, s mrazom i sa zvirima. Jer bo se moj did od ditinstva vas zemljina minija. I kad je bos na ledini zanimija, baba moja s očimano jastreba, nije mogla raspoznat nikako njegove noge me u žilan omasline. I tako je did moj uza Boga sta. Sreli smo se, a srebro u kosi podsjeća nas da je bilo davno. Ono naše, kad smo rasli bosi i voljeli tiho, jednostavno. Ti mi kažeš da si ipak sretna, ali se rado sjetiš onih dana kad je život bio grana cvjetna, drhtaj sunca i dah jorgovana. Zbunjeni smo. Sanjamo stoječki i se igraš lancem oko vrata. O, ja bi da mogu tako po prečki natrag k sreći našega vajata, da još jednom prokerim se selom glave pune rakije i vina i s ciganskom kapelom da ti dođem i zasviram ispod žaluzina. Sve je prošlo, a srebro u kosi podsjeća nas da je bilo davno, ono naše, kad smo rasli bosi i voljeli tiho, jednostavno. Prolazim Zrinjevcem, dotiče me more. Čujem kliktaj galeba, žamor golog mnoštva. Brod upravo pristaje uz kavanu Splendid. To ja možda more u svom srcu nosim i ono zove drugo more po uskim ulicama. Nedjelja je. Maestral ore opustjele pločnike. Pale se i gase svjetionici duha. Radost nesputane misli nalazi mjesta mrtvima i živima. Napokon se našla zagubljena stoljeća. Ribe izgovaraju svetu tišinu. Pa i kad podivlja more, ne utapa se smisao. Nevera je očišćenje od vječne hrvatske žalosti. Dotiče me more i ja široko pružam svoje grane. Svaki korijen zatreperi nekim srebrom lista. Javlja se podne stornja, plima se diže do krovova. Veliki smo, milijunski brod koji ne kani odustati. Nella
ti grijeh, što si mene Šoljan. Ovo je etiketiranje. Etiketiranje je počelo puno prije mog rođenja. Jer nisam još pravo dospio ni poderati prvi par hlača na gimnazijskim klupama, kad mi je već u svijest bila usađena nejasna krivnja zbog mog buržoaskog podrijetla. Mladom se čovjeku teško osloboditi kompleksa krivnje, ali ga ne možeš spriječiti da misli logično. Zar ja moram biti odgovoran zbog grijeha svojih predaka? Ako je tako, kod kojih predaka prestaje moja odgovornost? Kod Adama. Znači da kateheta ima barem u nečemu pravo. Postoji istočni grijeh. Ili bi možda bolje bilo reći zapadni. Moj otac je bio sudac, a moja majka srednjoškolski profesor. I nikako mi nije jasno što su oni mogli imati s buržujima iz tadašnjih humorističkih i manje humorističkih listova. Tim više što sam ja i onda mutno predosjećao da su oni po svom intimnom opredjeljenju ono što bismo danas u kakvoj zapadnoj zemlji zvali lijevim intelektualcima ili manje laskavo salonskim ljevičarima. Koje kakvi naivni humanistički ideali tipa svi su ljudi braća, umjetnost je svetinja, etc. shvaćali su se u mom kućnom odgoju veoma ozbiljno i patetično. Što se opet materijalnih prilika tiče i ono malo što su moji jadni roditelji možda mogli zaslužiti svojim profesionalnim radom, poput pljeve razorio je rat i niz posljeratnih obiteljskih nevolja. Bili smo kao obitelj manje više činovnička sirotinja i ne vidim da smo se i po čemu razlikovali od susjeda krojača ili od radnika u Končaru. Pa ipak mene je resilo buržoasko podrijetlo. I umjesto da se ponosim svojim roditeljima, ja sam ih se morao gotovo stidjeti. Ako ih i nisam morao u mnogobrojnim cirkularnim upitnicima koji su tada posvuda kolali svrstavati pod buržuje, ostalo mi je samo da ih svrstam pod sumnjivi naziv inteligencije. U najboljem slučaju poštene inteligencije. Pomodno ludilo suđenja po podrijetlu kasnije je malo popustilo, ali ni do dana današnjeg nije posve iščezlo, samo se pretočilo u druge formule. To pretakanje nam kazuje da su formule uvijek važnije od svoga sadržaja. Druga velika naljepnica koju sam dobio još u školi bila je individualist koji se izolira od masa. Gdje su bile te mase od kojih sam se izolirao, ne znam ni danas. Natjeravao sam krpenjaču, rješavao matematičke zadatke, s ozbiljnošću slušao predavanja o Lisenku, pisao sadržaj Mlade garde, išao na radne akcije, gledao filmove o Čapajevu i uopće radio sve što i ostali moji školski kolege, buržuji i ne buržuji. Tada je najveći skandal i opet sa ideološkim posljedicama izazvalo dizanje jednih ženskih gačica uz pjevanje razredne himne na stijeg postavljen u školskom dvorištu za svečane zgode. Pa ipak, u karakteristikama koje su mi uvijek pisali neki ljudi koje sam jedva poznavao i koje su me pratile uokolo kamo god ja išao, u plavim, zapečaćenim kovertama, stajalo je da sam individualist, da se izoliram i da s visine gledam na obične ljude.
U ono su vrijeme sve to bili ozbiljni grijesi. Individualist je bila gotovo psovka. Ali glavni su moji grijesi u tom razdoblju života bili odjev. Još se i danas jasno sjećam mržnje i netrpeljivosti u glasu jednog posebno naprednog nastavnika koji je javno, pred cijelim razredom, napao moje ispeglane hlače. Jasno se sjećam svog totalnog zaprepaštenja, jer tada nikakvu važnost nisam pridavao ispeglanim ili neispeglanim hlačama. Hlače mi je uostalom peglala mama. Ali nisam se toliko zaprepastio zbog primjedbe na ispeglane hlače, koliko zbog bezrazložne mržnje koja je tako neočekivano prosiktala iz toga čovjeka, s kojim inače nisam imao nikakvih sukoba, pa ni odnosa uopće. Profesori su se tada mijenjali velikom brzinom. Tu istu mržnju, tu netrpeljivost u glasu, tu provalu potmulog bijesa, bezrazložnog, nerazumljivog jeda, čuo sam puno puta kasnije. I uplašio bih se uvijek, kao i tada. Ne optužbi, ne prijekora, nego upravo tog otrova, tog strašnog mulja koji se dizao negdje iz dubina tih ljudi koji su optužbe izricali. Druga velika odjevna ili, da kažem možda bolje, obuvna optužba ticala se dvobojnih žuto-bijelih cipela koje su bile posljednji krik mode negdje prije Prvog svjetskog rata. Dobio sam te dvobojne žuto-bijele cipele u jednom od onih paketa što su ih razne dobrotvorne organizacije slale iz inozemstva kao posljeratnu pomoć. Da li Crveni križ, kvekeri, američki starokatolici, ne sjećam se više. Oblačeći, dakle, te dvobojne žuto-bijele cipele, ja sam bio izložen mnogoj zajedljivoj primjedbi svojih školskih kolega. Cipele su mi bile i tijesne, ali sam ih morao nositi naprosto zato što nisam imao drugih. Nažuljan, dakle, tim dvobojnim žuto-bijelim cipelama, sa zaprepaštenjem sam slušao na jednom omladinskom ili razrednom, ne sjećam se više kakvom sastanku, da tjeram frajersku modu, što je značilo prozapadnjačku, i da se na taj način izoliram iz puka i gazim sveta načela socijalističkog oblačenja. Kako se u ono vrijeme glavni ideološki rat vodio protiv cipela sa izrazito visokom potplatom od sirove gume, takozvanih gumerica ili gumiđonki, i još opasnijih špagerica sa potplatom od pletena konopa, još i danas sumnjam da ideologija na tom satu izvela opasni zaokret protiv dvobojnih žuto-bijelih cipela samo zato da bi zakačila mene. Odonda se nikad nisam posve oslobodio dojma da ideološki pravci vrlo lako znaju postati krivuljama kad nekoga treba smotati. Poslije, kad su i najžešći ideološki borci počeli nositi talijanske cipele, već je veoma teško bilo shvatiti da te netko moralno ocjenjuje gledajući ti u noge. Oni ni od stida nisu obarali očiju. A ja sam se u jednom od posljednjih razreda gimnazije s jednim od prvih honorara zarađenih pisanjem u novine dugo kolebao u duševnim mukama pred izlogom trgovine dok nisam odlučio kupiti svoje prve gumerice. Špagerice, to ne. Špagerice ni danas ne mogu pogledati bez dubokog uboda krivnje. Kad se već ovdje ovako nostalgično prisjećam školskih dana, dopustite mi da kažem i koju riječ o frizurama. Što više, mogao bih izgovoriti cijeli jedan skolastički traktat o frizurama. Na strogoj ljestvici, gdje su frizure bile poredane po svojoj ideološkoj vrijednosti, najgore su kotirale dvije. Kokotica i tarzanica. Kokotica je bila glatko zalizana sa strana, a u sredini se dizala ponosna kresta. Po mogućnosti na samom vrhu malo kovrčava. Tarzanica je bila manje više ono što je nosio Johnny Weissmuller u filmovima o Tarzanu. Borba protiv obje frizure bila je jednako oštra i beskompromisna. Jedina frizura koja se mogla smatrati ideološki posve čistom bila je glatka kosa srednje dužine, ali ne sasvim zalizana.
Morala je malo padati na čelo, ala Jesenjin, Majakovski i ovi drugi revolucionarni likovi. Jasno, veoma je dobro kotirala i do gola obrijana brigadirska lubanja. I to obrijana uglavnom na tricu. Obrijati se na nulericu bio je već društveni fopa. I najsitniji detalji odjeće znali su potpasti pod udar ideološke kritike. Širina hlača kod manžeta morala je iznositi najmanje 24 cm. To je bilo službeno utvrđeno školskom okružnicom. A na košuljama se nikako nisu rado gledali veliki otvori na grlu gdje je opet zazorno bilo nositi kravatu, a posebice kravatu vezanu u istostranični trokut. Sve bi se to možda moglo nazvati konzervativnim školskim propisima ili bezopasnom javnom igrom. Da u doba naročito žestoke kampanje za čistoću društvene zajednice nisu po uglovima grada stajale grupe dobro odjevenih, posebno pouzdanih ideoloških boraca, koje bi te znale ostrići kao ovcu, isječiti škarama kakav posebno frajerski detalj odjeće, a onako pride da naplate svoj trud, još bi prebili Boga u tebi. Pa i to bi se možda moglo smatrati kao malo pretjerani izljev viška energije kojega ti žustri omladinci nisu potrošili na drugim javnim manifestacijama. Da na ozbiljnim sastancima nisu ljudi svjesni i odgovorni izricali te iste odjevne optužbe u istome dahu sa riječima kao što su saboter i neprijatelj i ostatak staroga društva. Ti su mi sastanci utjerali u kosti prvi pravi strah. Dok sam gledao kako kolegama udaraju nogom u stražnjicu, izbacujući ih tako iz dvorane, a time i iz naše zajednice, postalo mi je jasno kako je lako oko nekoga stvoriti psihozu, osuditi ga, bez suca i bez porote. Kako su brzo i lako govornici uspijevali uvjeriti dvoranu da joj je netko neprijatelj. A kako je dvorana bila željna neprijatelja.
Nikolić. Prosula se glazba, vedra u tišinu. Večernji je vjetar na krilima nosi. U dušu je moju unijela milinu, pa se oko moje tajnom suzom rosi. Tebi hvala Bože za trenutak sreće i za mrve mira što si mi ga dao. Utjeha se ova zaboravit neće. Digao si mene kad sam posve pao. Hvala ti za blagost u prednoći ove, za ljepotu boja modrih u tišini. Hvala i za patnje što će doći nove. Neka ti je slava, Bože, na visini. Šimić. Zgasnuli smo žutu lampu. Plavi plašt je pao preko tvoga tijela. Vani šume, oblaci i stabla. Vani lete bijela, teška krila. Moje tijelo ispruženo podno tvojih nogu. Moje ruke svijaju se, žude, mole. Draga, neka tvoje teške kose kroz noć zaviore, zaviore. Kroz noć kose moje drage duboko šumore kao more. Ujević. U slut. I u čežnji daljine, daljine, u srcu, u dahu planine, planine, malena mjesta srca moga, spomenak Brača Imotskoga i bljesak slavna šestopera i miris, miris galopera. Tamo da putujem, tamo da tugujem, da opet čujem one stare basne, da mlijeko plave bajke sasnem, da više ne znam sebe sama, ni dima bola u maglama. Ujević. Zelenu granu, s tugom žuta voća,
u kakvom starom spletskom perivoju sanjarim s mirom dok se duša noća i vlaga snova hvata dušu moju. Al čežnja dršće kao ptiče golo, ko plava pjesma naglo prekinuta, ko neko blijedo i beznadno kolo, ko bosi prosjak upo pusta puta. Sva ljubav moja posred ceste kisne, moje srce od 7 komada, pod svakim mačem jedan plam da vrisne, nad mojim dahom mramorna gromada. Tmurne se misli reska svjetla boje, krv u moždane, mozak van da skoči. Nad mojim mrakom sjevaju tek tvoje, tuđinska ženo, samilosne oči. Vida. Mjesec nad zaljevom. Golubica s grančicom u kljunu. Kap rose na krilu mrtvog šturka ispod maslina. Na tom kamenu i moji dragi snivaju. Njiše ih južni vjetar u rogačima, iznad cvjet lucavog mora, s plutom i stakalcima. Ali ja neću plakat. Riječi neka sjaju i vlažno oko vidi Mariju. Večernja zvijezda kroz luk zvonika svijetli mladosti i svibnja. Marija ide iz Borika, tiho, kao zrak kad kruži između čaša od kristala. Nebom golubice lete, na dlanu joj noć, a na licu ruža cvjeta. Peraste, o moja bijela tvrđo, o izdaji, od počela me mladosti, hudo živih do starosti, tamno delo ja počinih i sam sebe tim prehinih. Ja vi prodah karv prečistu, zato ću umrit na ovom mistu. Mira neću nidir najti, Bog mi neće oprostiti, ni od tega odrišiti. Milosardija neću najti, na toj zemlji neću stati. Pukni sarce smišljajući, ove škale gledajući, a nad njima ovo drivo na kom ću obisit moje tilo. Gledajući, jednu s drugom zovu mene s gorkom tugom. Stup na zalo, zalo sime, sam proklinam svoje ime. Upamti, dobro mužu, za pinez gubim dušu. Hod na drugu, reci mi treta, kisu glasi, djavle, brate, ponešćeš me vele harlo. Tis četvrta moja muka. Peta će me čekat malo, jur mi konop steže garlo, ka je učno žderat bilo. Žderi, djavle moje tilo. Tis šesta mani moja, bud prokleta mati moja koja je mene porodila, najprizmliji kon zadojila. Der se sedma, Juda, gdje si? U tebi su sad vsi grisi, 7 smrtnih koji jesu u škariotu, u meni su. Voj, mani ajme 8, ti 9, plači sa mnom jer umiren smrtnjom zalon. Vazmi Juda za konopac, tot budi gorki otac. Djavle, brate, veži ti ćeš bolje, sada duša i tilo moje. Budi, djavle, v ruke tvoje.
Stamač! Ah ne, ništa ne možete spasiti. Od struje ili žarki sati svijet se stao gasiti. Povrh one divne gore, ugar škrta gustinja. Odron jutra, odron svega, okomita pustinja. Šoljan, nipošto kada umrem ne bih htio u zvijezde ili kamen. Kakve stvari vječne, već opet u nešto što radosno se troši. U mišiće i žile, u slabine i plečke. I opet jednom u vrijeme nijedno. I opet negdje na mjestu nikojem da ne znam drugo, no da trošim zrak, nego da živim i da likujem. Mihalić, nikako da ti udahnem život, nikako da sastavim tvoje dijelove. U toj hrpi uvijek nešto fali, stalno mi nešto izmiče ispod prstiju. Trebao sam te ostaviti tamo gdje sam te našao. Trebao sam te pustiti da se lelujaš sa travama. Što da radim s tobom na toj vjetrometini? Zar ne vidiš da nismo od istog komada? Ne znaš ljubiti, ne znaš mrziti, ni ubiti ne bi znala. Jednostavno pripadaš nekom drugom svijetu o kojemu ja, kunem ti se, pojma nemam. Smiješ mi se, a meni se okreće utroba. Zoveš me k sebi, a meni se mrači pred očima. Nekome je od nas dvoje zadnja ura. Dizdar! Nitko ne zna gdje je ona, malo znamo, ali je znano iza gore, iza dola, iza 7, iza 8 i još dalje i još gore, preko gorkih, preko mornih, preko gloga, preko drače, preko žege, preko stege, preko slutnje, preko sumnje, iza 9, iza 10 i još dublje i još jače, iza šutnje, iza tmače, gdje pjetlovi ne pjevaju, gdje se ne zna zaglas roga i još huđe i još luđe, iza uma, iza Boga ima jedna modra rijeka, široka je, duboka je, 100 godina široka je, 1000 ljeta duboka jest. O duljini ne sanjaj, tma i tmuša neprebolna, ima jedna modra rijeka, ima jedna modra rijeka, valja nama preko rijeke. Ivanišević, ono što smo voljeli ti i ja, ono što smo voljeli naziva se voda, zemlja, kamen, cvat i kruh. Ono što smo voljeli naziva se kruh. Mi smo bili voda, zemlja, kamen, cvat i kruh. Bili smo krv, usne bez kraja. Sve je gorjelo, sve što smo voljeli ti i ja. Vojnović, Prudeus, Marulić, Ujević, Matoš, Tolj, Sabol, Šoljan, Šimić, Držić, Stamač, Dizdar, Ivanišević, Kaštelan, Slade Šilović, Zrinski, Kočan, Maruna, Vida, Pupačić, Nikolić, Dragojević, Mihalić. Moja je ovo kuća, moji su ovo dvori, tu sam gospodar ja. Evo me, kneže, pri tobom i ljubim ti plašt kako sam ljubio mrtvu majku i kažem ne daj, kneže grada, ne daj države, kneže, jer još smo vlast. Ja, ti, mi kraljevi, gospodari, gdje se prikažemo, tu su i carevi za nama, i naše more, i crkve, i tvrđe, i dvor, sve je još tu, sve je još živo, pa da sve to propane, da nam djeca zaborave ime i da po svijetu pođu tražiti prava, a ne znadu da je ovo država. Država, ljudi, a sve okolo raja, pusta,